Ахысра бзиа избо, мамзаргьы абџьар знапахьы иаазгарц зҭаху зегьы рзы ахысратә клуб ашәқәа аанартит. Раԥхьаӡа акәны Аԥсны иаартхаз аклуб аҟны ахысрақәа мҩаԥысуеит еиуеиԥшым ашәақьхқәа рыла. Уахь иаҵанакуеит атапанча, ашәақь, акарабин. Ахысырҭа ҭыԥқәа фба ыҟоуп, 20, 25, 30 метр рыбжьаҵаны. Зныкала аклуб иаднакылар алшоит 35-ҩык рҟынӡа. Ԥшьымз роуп иҵуа ахысратә клуб аус ауеижьҭеи. Ари аамҭа иалагӡаны араҟа 600-ҩык инареиҳаны ауааԥсыра рхы ԥыршәахьеит. Ахысрақәа раан зхы ԥызшәо ирыцхраауеит зыҩаӡара ҳараку ԥшьҩык аинструкторцәа. Аклуб иаҭаауа ахысрахь ииасаанӡа аԥҟарақәа рзеиҭарҳәоит, ахымҩаԥгашьеи ахысреи ишрызнеитәу реилдыркаауеит, анаҩс ауп абџьар рнацәа анаҵаркуа. Аклуб аҿы аӡәы изыҳәан аҽазыҟаҵара 4000 мааҭ иаԥсоуп, аинструктор дацны, ҩ-сааҭк рҿынӡа. Гәыԥҩык еицны иааиуазар, рыцыԥхьаӡа 2500 мааҭ ршәоит. Иаҳҳәап, уи агәыԥ аҩынтә раан иааиуазар, 2000 мааҭ илеиуеит. Ус акәымкәа, аӡәы ихала ҩынтәны дааиуазар, 3000 мааҭ ишәоит. Аџьаԥҳаны ахә злацәгьоу ала, иара абџьар ахкы ахә злацәгьоу ала, харџь хәыҷык ацуп, аха егьаумҳәан, зхы изырхәарц зҭаху, аԥышәа заурц зҭаху изыҳәаны еиҿкаауп аҭагылазаашьақәа зегьы, иԥсы ишьаратәгьы, алҵшәа бзиагьы ааирԥшратәы, аԥышәагьы ирҳаратәы. Ахысратә клуб аус ауеит есыҽны, ашьыжь асааҭ 10 инаркны. Ачадара аҳаблаҟны еиҿыркааз ахысратә клуб ԥшьышықәса ашьапы иқәдыргылон. Ари аҭыԥ аҿы ааигәа-сигәа зегь цәҳәыран. Ахысратә клуб макьана ишҿыцугьы, раԥхьаҟа рыгәҭакқәа рацәоуп. Уажәнатә ирдыруеит иарбан ҿыцрақәоу иаларгаларц ирҭаху. Ари ахырхарҭа убасҟак иҭбаау хырхарҭоуп. Уажәы иаҳҭахуп ашәарыцара бзиа избо рзыҳәаны рхы ԥыршәарц абра ачанахқәа ԥыруа, абарҭ ачанахқәа реихсуа, уигьы ҳәара уҭахума, шьаҿа дук ауп. Ахысратә клуб аусура иалагеижьҭеи зныкымкәа аицлабрақәа мҩаԥнагахьеит. Уажәазы имҩаԥысуан Леон иорден занашьоу Едуард Нерсисиан игәалашәара аҳаҭыр азы азинхьчаратә усбарҭақәа реицлабра аҩбатәи ахәҭа. Ахысратә клуб официалла аартра амш аҽны еицлабуан акомандақәа ԥшьба. Аҵак ҷыда змоу ацентр, ашәарҭадаратә маҵзура, аҳәынҭқарратә аҳазалхратә еилакы, Аԥсны иҟоу Урыстәыла аҳәаахьчаратә усбарҭа акомандақәа, иара убасгьы аклуб ахысыҩцәа. Ари аицлабраҿы аҵак ҷыда змоу ацентр акоманда актәи аҭыԥ агеит, аҩбатәи иаԥсахеит Аԥсны иҟоу Урыстәыла аҳәаахьчаратә усбарҭа акоманда. Аԥсны аҳазалхратә еилакы акоманда ахԥатәи аҭыԥ ааннакылеит. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Александр Чернов, Сергеи Демьянов, Аԥсуа телехәаԥшра.